Nyob zoo kwv tij Hmoob, hnub no kuv zoo siab tau los ntsib peb sawv daws. Kuv yuav thov caw koj thiab kuv los peb sib cog tsim kho peb haiv Hmoob kom peb muaj txoj kev sib hlub sib pab thiab muaj kev vam meej caum cuag luag lwm haiv neeg. Kwv tij Hmoob, ua ntej no kuv yuav thov caw koj thiab kuv los peb tham txog, hais txog ntawm ob pab pawg neeg xws li peb cov kwv tij Hmoob uas tseem coj dab qhuas raws li poj coj noj yawm coj ua thiab peb cov kwv tij Hmoob uas ho mus coj kev cai tshiab xws li mus ntsoog Vajtswv lawm. Kwv tij sawv daws, yav tas dhau los peb yeej pom ua ntu zus dhau los hais tias peb haiv Hmoob muaj kev sib cais pab cais pawg ua ntu zus dhau los thiab muaj teeb meem dhau los rau peb sawv daws pom lawm. Niaj hnub nim no los yeej tseem muaj teeb meem qub qees hais txog ntawm cov tib neeg uas mus coj kev cai tshiab xws li mus ntsoog Vajtswv. Xws li peb twb yeej pom ua ntu zus dhau los lawm, hais txog peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj thiab lub teb chaws Nplog, peb mus coj kev cai tshiab xws li mus ntsoog Vajtswv, raug tsub muj tsim txom, muab ntaus thiab muab laij tawm hauv lub zej lub zos tsis pub nyob hauv, yuav mus nyob qhov twg los tau, tsuas yog tawm hauv lub zos hauv mus lawm xwb. Qhov no peb twb yeej pom ua ntu zus dhau los, yog li ntawd hnub no kuv thiaj xav hais tias cia kuv los caw koj thiab kuv los peb sib cog los tawm tswv yim hais tias peb yuav tsim kho li cas peb tsoom Hmoob thiaj li muaj kev sib haum xeeb thiab thiaj li muaj kev vam meej kom caum cuag luag lwm haiv neeg thiab. Kwv tij sawv daws, nyob li ntawm kuv ib leeg tus kheej kuv xav hais tias peb tsis tsim nyog yuav ua li ntawd lawm. Txawm koj yuav ntseeg dab tsi thiab kuv yuav ntseeg dab tsi los qhov no yog peb txoj kev ntseeg xwb. Ho nyob rau ntawm peb tus tib neeg, peb tseem yog Hmoob thiab peb tseem yog kwv yog tij zoo li qub. Qhov no kuv xav kom peb nkag siab txog qhov no, peb thiaj li yuav tsis cais pab cais pawg zoo li yav tas dhau los. Kwv tij sawv daws, kuv xav lawm hais tias peb cov Hmoob, peb yuav tsum mob siab tsim tig los tsim kho peb haiv neeg tiag tiag, peb thiaj li yuav caum cuag luag lwm haiv. Yog li ntawd, kuv xav lawm hais tias peb kev ntseeg ntawm peb tus kheej, txawm peb yuav ntseeg dab tsi los nws yeej yog qhov zoo rau peb. Xws li hais tias peb yuav ntseeg dab, peb yuav ntseeg hauj sam, thiab peb yuav ntseeg Vajtswv, qhov no yeej tsis txhaum rau leej twg, peb ntseeg los yeej tau tag nrho. Xws li yav tas dhau los, peb poj coj noj yawm coj ua ib txwm coj puag tuam tshoj rau saum tshoj, peb yeej tseem dab ntseeg qhuas teem, peb yeej los mus teev tiam dab qhuas ua ntu zus dhau los xwb. Tiam sis txoj kev uas los mus ntseeg Vajtswv los yog ntseeg kev cai tshiab ntawd, peb nyuam qhuav los ntseeg tau tsis muaj pes tsawg xyoo no xwb. Yog li ntawd, txawm koj yuav ntseeg dab tsi los kuv xav hais tias peb tsis txhob sib thuam thiab peb tsis txhob sib cais. Qhov tseem ceeb dua ntais, kuv xav hais me ntsis txog rau peb cov uas mus ntseeg kev cai tshiab xws li mus ntseeg Vajtswv lawm. Qhov no, qhov tseem ceeb yog peb pheej los cais cov uas tseem coj dab coj qhua hais tias nej yog ntxwg nyoog li tub teg tub taw, thiab nej ua dab tsi los ua rau ntxwg nyoog xwb. Qhov ntawd yog qhov tsis dawb huv. Yog li ntawd thiaj ua rau ib txhia uas tsis nkag siab muaj kev mob siab thiaj li sib cais koj pab kuv pawg. Tsis tas li ntawd, txawm hais tias peb mus ntseeg dab tsi lawm los kuv xav hais tias kom thaum peb muaj ib pluag noj ib pluag haus, tsis hais coj dab los yog hais tias ntseeg Vajtswv, xav kom peb sib koom ua ke, peb tsis txhob cais li yav tas dhau los. Kwv tij Hmoob sawv daws, kuv tsis paub hais tias nyob rau lub teb chaws ntawd nej zoo li cas, tiam sis nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog tam sim no kiag, hais txog ntawm ob pab pawg neeg xws li pab coj dab thiab pab uas mus ntseeg Vajtswv, peb yeej muaj kev sib cais tiag tiag lawm. Vim ua cas thiaj hais tias muaj kev sib cais? Xws li cov uas tseem coj dab coj qhua, ua neeb ua yaig, thov kom cov mus ntseeg Vajtswv tuaj nrog nyob nrog pab saib neeb saib yaig los hais tias saib tsis tau, qhov ntawd yog ua rau ntxwg nyoog lawm xwb, ces tsis tuaj. Tsis tas li ntawd, thaum muaj ib pluag noj ib pluag haus xws li ua neeb ua yaig los yog muaj kab mob kev tuag, es kom tuaj nrog nta dab nta qhua, tuaj nrog saib dab saib qhua, los yog nrog noj nrog haus, nws hais tias nws noj tsis tau thiab nws saib tsis tau vim qhov ntawd yog ua rau ntxwg nyoog, nws yog neeg dawb neeg huv lawm. Yog li ntawd thiaj ua rau ob pab pawg neeg no muaj kev sib cais, koj pab kuv pawg, cia li ua rau peb muaj kev sib tu siab, muaj kev tsis sib hlub sib pab tuaj zuj zus lawm. Thaum xub ces yog peb cais dab cais qhua, tab sis ntev mus ces yog peb cais kwv cais tij, cais neej cais tsav lawm. Yog li ntawd thiaj ua rau peb tsis sib nkag siab hais tias koj mus coj yam no zoo, kuv coj yam no zoo. Ob pab pawg neeg no thiaj li ua rau muaj kev sib tu siab thiab muaj kev tsis sib hlub sib pab zoo li niaj hnub nim no. Kwv tij sawv daws, kuv xav lawm hais tias yog peb mus ntseeg dab tsi los tsuas yog peb txoj kev ntseeg xwb. Hais txog ntawm peb txoj kev sib hlub sib pab, peb txoj kev kwv kev tij, kev neej kev tsav nws tseem zoo li qub. Peb tseem coj tau li qub, tseem ua tau siab loj siab dav zoo li qub, sib hlub sib pab li qub, ces qhov no nws yeej tsis muaj teeb meem dab tsi rau peb kiag. Xws li peb cov kwv tij neej tsa uas mus nyob rau lub teb chaws vam meej lawm, kuv tsis paub hais tias nej ob pab neeg uas mus ntseeg Vajtswv thiab tseem coj dab puas sib cais zoo li peb lub teb chaws Los Tsuas tam sim no. Yog hais tias nej muaj kev vam meej, nej muaj kev txawj kev ntse lawm, kuv xav kom nej tig los qhuab qhia peb cov Hmoob uas tseem nyob rau lub ntuj qub qab, tseem txom nyem thiab poob qab deb heev no, hais txog ntawm kev ntseeg thiab kev tsis ntseeg, kev sib hlub sib pab thiab kev tsis sib hlub sib pab nws zoo li cas. Kuv xav lawm hais tias peb txoj kev ntseeg ntawd, peb ntseeg rau hauv peb lub siab kom peb muaj mob muaj nkeeg, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los peb mus teev mus tiam qhov uas peb ntseeg ntawd xwb, ces ua rau peb kaj siab thiab peb tej kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawd nws ploj mus. Qhov no yog peb txoj kev ntseeg xwb. Hais txog ntawm kev cais pab cais pawg hais tias koj coj yam no kuv coj yam tod, sib pab tsis sib tau lawm, qhov no kuv xav tias tej zaum ntshe nws yuav tsis raug lawm. Raws li kuv tshawb fawb tau lawm hais tias cov uas mus ntseeg Vajtswv, nws nyob rau hauv phau Vajluskub los yog nws txoj kev cai uas Vajtswv qhuab qhia, Vajtswv yeej tsis tau txwv txiav hais tias txwv tsis pub koj mus ua li ub ua li no, xws li hais tias tsis pub koj mus noj nqaij koom nrog cov tseem coj dab coj qhua, los yog hais tias tsis pub koj mus koom nrog lawv saib dab saib qhua. Qhov no nws tsis tau teem tseg nyob rau hauv, thiab tsis tas li ntawd los Vajtswv nws muaj ib txoj lus ncaj ncees heev rau tib neeg. Yog leej twg mus ntseeg Vajtswv ua raws nkaus li txoj cai los yog hais tias Vajtswv phau Vajluskub uas tau teev tseg ntawd xwb, qhov no yog qhov uas ncaj ncees thiab dawb huv tshaj plaws. Tiam sis thaum mus ntseeg lawm, nws muaj qhov txawv txav deb heev. Yog li ntawd kuv xav lawm kom peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau lub teb chaws vam meej, xws li peb yeej muaj ib co xib hwb uas hais txog kev qhuab qhia cuab yim neeg thiab kev qhuab qhia hais txog kev sib hlub sib pab ntawd, xav kom nej tig los qhuab qhia peb cov neeg uas tseem nyob rau lub ntuj qub qab no, kom peb txoj kev ntseeg nws loj hlob thiab nws muaj kev nkag siab txog hais tias kev ntseeg yog yuav ntseeg li cas, kev sib hlub sib pab nws ho yog yuav zoo li cas. Qhov no kuv xav kom nej muab coj los mus qhuab qhia rau peb sawv daws kom peb txawm nyob rau lub ntuj qub qab los peb ob pawg neeg no thiaj li yuav muaj kev sib haum xeeb, muaj kev sib hlub sib pab zoo li yav tag dhau los. Vim rau qhov peb nyob rau lub teb chaws no peb muaj peb txoj cai los tswj peb, tab sis hais txog txoj kev ntseeg, Nws txawm ntseeg dab tsi los tau, xav kom peb tig los sib hlub sib pab zoo li qub xwb. Ntxiv no mus kuv yuav tham txog ib qho, hais txog qhov uas cov tseem coj dab coj qhua pheej muab cov uas mus ntseeg cai tshiab xws li mus ntseeg Vajtswv lawm, ntiab tawm zej tawm zos los yog muab ntaus muab tsim li ub li no. Kwv tij Hmoob, kuv xav hais tias thov peb tsis txhob ua li no coj li no ntxiv lawm. Txawm lawv mus ntseeg Vajtswv los nyob ntawm lawv txoj kev ntseeg xwb, lawv yeej nrog peb nyob tau koom zej koom zos ua ke. Lawv thiab peb tseem yog tib neeg li qub, tseem yog nom tswv tej pej xeem zoo li qub. Qhov ntawd tsuas yog txoj kev ntseeg ntawm tus tib neeg xwb. Yog li ntawd, txawm lawv ntseeg dab tsi los peb sawv daws puav leej nyob rau hauv txoj qab cai xwb, peb tsis yog nyob txoj qaum cai. Kuv xav thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws peb yuav tsum muaj kev sib hlub sib pab, tsis txhob hais tias yog lawv mus ntseeg yam no lawm ces yuav muab lawv tshem tawm hauv yus lub zej lub zos mus. Txawm nws yuav mus nyob qab roob qab hav, yuav mus nyob qhov twg los xij peem, tsuas yog nws tawm hauv yus lub zos mus lawm xwb. Qhov no nws yuav ua rau luag tej lwm haiv neeg saib peb cov Hmoob tsis rau nqi, thiab xav hais tias peb cov Hmoob yog ib co uas siab phem heev. Yog li ntawd kuv xav hais tias txawm peb ntseeg dab tsi, ntseeg Vajtswv, coj dab coj qhua los peb yeej nyob tau ua ke koom tau zej tau zos, tsis yog hais tias mus ntseeg hom tod lawm ces yuav koom tsis tau. Yog li ntawd kuv thiaj xav thov nqua hu kom peb tsoom Hmoob tig los nkag siab txog qhov no. Vim rau qhov nyob rau hauv peb lub teb chaws nws yeej muaj txoj cai hais tias koj yuav ntseeg dab tsi los nyob ntawm koj, nws tsis tau txwv txiav hais tias tsis pub koj ntseeg yam no yam tod. Peb ntseeg dab tsi nyob ntawm peb tus kheej, tsuas yog peb xav hais tias qhov no yog zoo rau peb ces peb ntseeg lawm xwb. Yog li ntawd, kuv thiaj xav thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws tig los koom siab thiab los sib nkag siab los sib haum xeeb ua ke. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, kuv los tham me ntsis txog qhov kev sib haum xeeb li no xwb, yog hais tias leej twg ho muaj kev pom li cas los thov peb sawv daws ib leeg tawm ib lub tswv yim kom peb tsoom Hmoob ho muaj kev sib haum xeeb thiab muaj kev vam meej xws li luag lwm haiv neeg thiab.